Ben sana daha diyecek bir şey bulamıyorum anne kadın. 2 saattir koydu beni ayağıma. Pis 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 pis. Midem ağzıma geldi be. Ya kediyim ben kedi. Ne yapıyorsun anne ya? Ne piş piş uyunur mu böyle, ben nasıl uyuyayım, kusacağım şimdi, beni bir sal ya. Yiyeceğim babama. Alsın sana bir tane küçük insan. Onunla uğraş. Düşme yakamdan kadın, düş be.